Bismillahirrahmanirrahim. Daraba lakum mathalam min anfusikum. Hal lakum mimma malakas aymanukum min syuraka'a fima razaqnakum fa antum fihi sawa'un takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Kadzalika nufassilul ayati liqaumin ya'qilun. Walittaba'a alladziina dzalamu ahwaa'ahum bighairi 'ilm. Faman yahdi man adalla wa ma lahum min nasirin. Doroba gawe sapa Allah taala, ja'ala tegese gawe sapa Allah taala. Allah gawe lakum kedue sira kabeh. Di zaman niku ayyuhal musyrikuna he pira-pira wong sing musyrik. Dadi Allah gawe contoh kanggo kowe. Kowe niku zaman niku tiyang musyrik. Masalan ing siji perumpamaan atau siji perbandingan atau siji contoh. Kainan ingkang tetep sing contoh mau min anfusikum saking sisi diri sira kabeh atau saking sing terjadi ning kelompokmu sira kabeh. Hal lakum wa wa timathal ngene hal lakum ana ta iku kedue sira kabeh mimma sanging apa ae malakat kang miliki apa ae manukum apa tangan-tangan sira kabeh misale min mamalikum saking budak sing mbok miliki utawa donya sing mbok miliki min syuraka utawi ana campur tangan utawa ana wong-wong sing berhak ngatur utawa berhak memiliki. Nggih kula terangno, lakum kedue sira kabeh. Fima ing dalam perkara rozakna kang paring rezeki ingsun kum ing sira kabeh minal amwali sing boro-boro dunya wa lan yani amwal. Bareng ana suraka fa antum mongko te sira kabeh wa hum lan suraka fihi ing dalam rozakna kum iku sawaun iku padha. Takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Takhafuna misale kuwatir sira kabeh kasifatikum kaya kekhawatiran sira kabeh anfusakum ing awak-awak sira kabeh amsalakum tegese sejenis sira kabeh minal akhrari sanging pira-pira sing merdeka wal makna uta maknane ku ngene wal istifhamu te istifham bi makna nafi lan ku maknane nafi al makna uta maknane iku ngene laisa ora ana apa mamalikum pira-pira sing mbok miliki sira kabeh iku syuraka iku pira-pira sing nyekutoni laku maring sira kabeh utawa sing napa sing madani utawa sing melok ngatur ila akhiri tumeka maring dawuh Allah taala indaku mungguwe sira kabeh utawa ning ngarepe sira kabeh pakai fam ko hale kaya apa tas aluna gawe sira kabeh badhe mamalikillahi ing pira-pira sebagian sing dimiliki Allah gawe syuraka ing pira-pira syarif sing pira-pira mitra utawa pira-pira sekutonan aku kedhe Allah. Kadang kaya kowe mengkono-mengkono kabeh nufassilu nafsil ingsun. Al ayati ing pira-pira ayat. Nubayyu ga tegese nerang ingsun ha ing ayat misla dalika tafsili sakadane mengkono-mengkono perincian detail atau perincian pokok li kaum min kedhe kaum utawa li kaum yakilun kedhe kaum yakiluna kang diakal sapa kaum manane ya tetep baruna kang angen-angen sapa kaum. Bali taba bali anut sapa alladzina wong akeh dolam kang padha dolim sapa alladzina bil isyraki kan ngakoni syirik. Oleh anut ahwa agum ing muk nafsune alladzina dolam, nafsune utawa selerane utawa kaamanane. Utawa trene pokoke ahwa niku sesuatu yang enggak ilmu itu ahwa. Bi ghairi ilmin kelan tanpa ilmu. Paman mongko te sapa yahdi iku iso ngekeki petunjuk sapa man ing wong Abdullah kang esatno sapa Allah. Maknane la hadiah tegese ora ana sing nunjuk iku maujud laku maring. La hadiah tegese ora ana petunjuk iku maujud sing ora iso nunjukno iku maujud laku maring man maksudnya. La hadiah illallah maksudnya. La hadiah tegese ora ana kang ngekeki penunjuk iku maujud laku kedhe man. Manane ya illallah tentu wa malah. Lan ora ana kedhe wong akeh minasirin utawa wong sing nulung maniina tegese nulung kabeh. Kok kang ngalang-alangi kabeh menghalo kabeh min adzabillahi saking siksane. Ya terus niki napa di antara kaifiyah Quran nerangno teng manungsa niku ngangge amsal ya. Amsal niku perbandingan utawi contoh. Ngono.
Terus amsal niku pokoknya napa? Cara Yogya contoh sing go perbandingan apa Mas? Misalnya wong iku nak khusuk ra rohan kaya Mustofa ini jenenge contoh. Contoh pengenyek. Oh contoh iku ngenyek. Gak bener kok ngene. Apa? Oh ora tuwa-tuwa ora ngene. Ya ora perumpamaan enggak diterjemah. Oh, perbandingan. Supaya bahasa Indonesia perbandingan. Oh, analogi, no, kias, no. Misalnya begini, saya ini punya uang 1 juta milik saya, atau punya mobil milik saya. Kemudian ada enggak orang lain yang boleh memakai mobil saya, menjual, menyewakan kayak beratnya saya? Ada enggak? Enggak ada, karena itu milik saya. No? Kowe di bojo kan ra yo lek wong liya nganggo bojo ora melok. Nah, sekarang begini logikanya, kamu ini ngendikane pangeran. Neng wong musyrik itu orang yang menyekutukan apa? Tuhan. Kamu ini misalnya punya mobil atau punya aset, boleh enggak orang lain setara dengan kamu? Oh ya tidak boleh, ini milik saya, enggak boleh orang lain setara dengan saya. Yang paling berhak saya karena ini milik. Lha kowe trimo manusa wae ora mau disaingi dalam kepemilikan. Kok pangeran sing gawe manusa sing gawe langit bumi ana pihak sing setara mbek pangeran. Wong kowe pemilik amatir wae ora oleh ana wong sing setara mbek kowe kok pangeran sing pemilik sejati. Ada sesuatu sing setara, yaiku rupane berhala utawa Yesus utawa siapa saja. Paham sih maksud? Lha iku jenenge apa? Apa kan? Basa Jawa, bocah kampung. Nah, basa Indonesia ini perbandingan bocah. Tapi ahli swarga wong goblok barang donya ben swarga. Aksaru ahli jannah al-bulbu. Sing akan di swarga wong goblok. Jadi kemungkinannya kula di Mustafa dhisik Mustafa. Perkarane kok nyambut kula. Jadi kok nyapu sih maksudnya ora kok. Lumayan. Ya kan ya, oke sampai lebih sih, saponi sih atau apa? Aku lagi apa? Tapi suaraku selesai apa? Apa dijenengi? Enggak ini penting. Kenapa sih? Apa gifat? Cara Jawa. Di Jawa nak mana nih? Masalah nih perumpamaan. Orang perumpamaan ku riye. Sembrono. Pangeran dia contoh jadi agak terima umpama ngenyek tora. Umpama barang sing gak nyata ini nyata. Setiap orang punya sesuatu, pasti gak ada orang lain yang setara dengan dia cara menguasai sesuatu itu. Saya punya HP ini, boleh nggak orang lain setara dengan saya dalam kepemilikan HP ini? Cara menggunakan, cara menjual, cara sakar itu ada nggak? Kalau kamu manusia punya sesuatu, tidak boleh orang lain setara dengan kamu. Kenapa kamu bikin Allah punya zat yang setara? Nah itu Allah menggugah kesadaran wong musyrik. Cek goblok, cek keliru, muka utek kok elek ngono. Semper nanti. Napa niku jenenge? Ora iso orane wong musyrik cara Jawa. Apa umpama? Nyata kan kamu enggak mengikhlaskan orang lain menguasai rumah kamu itu nyata apa umpama? Ya iya maknane umpama ora oleh, tapi nek kiye-kiye maknane ya umpama. Tapi kan pas maknane ra sadar cara dilingno terus dicabut mesti. Ya juga. Apa? Tandingan. Sono tandingan. Kayak partai politik ono. Kayak PKI, kayak film G30 SPKI ono tandingan ono sing pro ono sing. Apa kan? Nah ini penting sekali karena dalam semua Al-Quran itu amsal itu dipakai tolok ukur sama Allah. Kada ribuwahul amsal kata sini berapa? Anzala minas sama imaan fasalat audiatum dekodaria fakta malasaidu zabada robiya umayyud ituna ali finari tuwa akhliyatina matain zabatum itu. Terus kada ribuwahul haqqo wal batil. Terus faba zabadu fadabu sufa wa amama yang fauna safayam kusufil kada ribuwahul amsal. Jadi amsal itu real, bukan umpama, tapi misalnya begini ya dalam ilmu ikhlas, sama tak latih ikhlas. Ikhlas itu gampang, latihannya gini. Saya itu masih hafal teks yang ada di kitab hikam begini. Mana aka antatta iya male salaka minal makhlukin.
Afa yubi hula ka antadai atau wahwa rabbul alamin. Jadi wong-wong sing aran hikam atau wali-wali dulu itu kalau ngelatih ikhlas itu gampang. Allah ini saya bawa jam. Ini misalnya milik saya. Allah itu melarang kamu sesuatu yang enggak milik kamu, aku milikmu. Boleh enggak misalnya saya ngaku barang yang milik orang lain, boleh enggak? Ya boleh. Karena sesuatu yang milik manusia saja enggak boleh diaku orang lain. Karena itu milik orang lain, misalnya jam atau HP. Apalagi sesuatu yang khas miliknya Allah, yaitu sifat rububiyah, sifat uluhiyah, sifat bahwa Tuhan itu segala-galanya. Enggak boleh orang merasa segala-galanya. Segala-galanya itu sifatnya Allah. Ngatur-ngatur alam ini sifatnya. Kok kamu merasa bisa ngatur dunia? Itu berarti Fir'aun mengambil sifat yang miliknya Allah. Wong miliknya orang saja kamu ambil enggak boleh, apalagi miliknya. Jadi paham ya maksud? Mulanya kena sujud itu yang penting, sujud nang pangeran penting karena sujud itu khas kita. Kita manusia sungkem nang pangeran sujud. Tapi kira usah ngrasa berhak mlebu swarga. Bangsa berhak kok pangeran. Meskipun kira perlu ngrasa berhak mlebu neraka, meskipun bakat lah ora usah ngrasa berhak. Pokoke ketoke kok parek ngono ae, tapi ora usah mlebu napa? Mulane neraka wae wong kafir. Wong mukmin bun neraka iku mohal aja. Mergo neraka iku wae wong kafir. Dadi kena mlebu neraka ora oleh mbek pangeran ora wae mu kok leboni. Mulane kula niku optimis, ora ngarah wong mukmin bun neraka wis mustahil. Piye-piye neraka wis dikekno wong kafir. Lah direke mlebu yo salah alamat ora nggone kok dileboni. Lah iku kaya donga muga konangan, kok nak konangan diusir. Mergo iku ora alamatem. Lah diusir kon neraka jenenge syafaat. Napa? Jadi sausé dicocokno identitasé ternyata kowe mukmin. Terus dintas. Karena ora pas napa? Ora pas. Mulane ketika Kanjeng Nabi wong mlebu neraka senajan ana iman sak sekolah darah tetep ditok. Terus kalau sahabat yang bantah. Ya Rasulullah, bukankah di Quran itu semuanya ada kata khalidina fiha sekali masuk neraka adalah selamanya? Jawab Kanjeng Nabi iku ahlun nar alladzina hum ahluha yang selawase sing berKTP neraka, sing wis penduduk neraka. Memang dia beralamat. Nah, kita itu alamatnya swarga. Cuma sithik kepleset kecemplung. Nah, itu alamatem tetap swarga. Mulane kemungkinan kita di neraka abadi itu mustahil cara ahli sunnah wal jamaah. Karena itu tidak milik kita. Pasti kita tidak boleh masuk situ. Buktinya wong kafir ngobrak kita kalau kita masuk situ karena ini tidak apa, tidak milik kita. Ya bukan tempat kita. Dia kudu yakin bahwa neraka itu udah sebuah biaya caranya. Kok yakin mlebu itu? Yakin bukan neraka itu mustahil bagi kita. Karena itu udah alamat kita. Mau kita itu mlebu tapi orang beralamat situ. Mulane Nabi ono sing bantah. Kurang ajar Nabi jadi dibantah. Tapi yo ono barokah mung ora dibantah ora diterangno. Dadi sing khalidina fiha itu sing berKTP neraka, sing berpenduduk neraka. Tapi walakin nasun asobat bunut. Tapi manusia yang punya dosa terus dicuci dengan api. Akhirnya mlebu neraka. Tapi ketika proses pensuciannya selesai, dia nanti masuk surga. Mengenai cara mazhab Abu Hanifah termasuk alat pensuci itu api. Itu masyhur itu logikanya gini, pletong itu kan sering campur tanah terus jadi boto, jadi keramik. Ya kayak boto-boto teng biduan kan mungkin dulu nyun sewu kan dipakai pletong, dipakai nopo kotoran terus jadi boto. Cara mazhab Syafi'i setelah jadi boto harus disuci karena materinya dari sirjin, dari nopo? Dari pletong. Atau misalnya gas nopo itu, gas yang saking kotoran itu, biogas, mungkin juga dari kotoran. Nah, cara Imam Syafi'i itu enggak suci. Tapi cara Abu Hanifah itu suci karena api itu sudah alat pensuci sehingga boto itu mesti suci karena ngalami pembakaran berarti ngalami tadhir pensu. Mari kita arah wudu, rantuk banyu, rantuk turok. Setelah itu takok ning LPG itu cara Abu Hanifah suci, no? Paham ya? Alasannya Abu Hanifah karena ketika orang banyak dosa itu disucikan oleh api. Berarti api alat suci. Sebab itu botol yang terbakar meskipun dari teledong suci. Biogas orang mazhab Abu Hanifah itu cara berpikir Abu Hanifah.
Ya nak bangsa sing untungno kita setuju, tapi nak wudu ben bening haram lah tetep mater. Apa kang jenenge itu? Amsal itu jenenge. Enggak bahasa Indonesia. Kadang bahasa Jawa pancen keliru. Ya kadang bener bahasa Indonesia. Mboten bahasa Jawa sering salah kan dhisik ku digawe menghormat mek kraton, dadi ora pas-pas lah iku diomongno. Apa kan? Tak contoh meneh misalnya gini. Enggak, ini masalah Quran kan, sekali salah neraka. Orang itu kan dulu orang kafir itu Tuhannya banyak, zaman Kanjeng Nabi gitu, ini Mekah. Cara berpikir mereka, urusan kita ini banyak, kalau urusan banyak Tuhannya harus banyak. Muhammad, kamu ngajak ke Tuhan berapa? Satu. Mat ke wong aneh, urusan kita banyak, kasus kita banyak, Tuhan banyak aja tidak menyelesaikan apalagi satu. Makanya mereka mengatakan aja alal alihata ilaham wahida inna hadza la syai'un ujab. Ini aneh, urusan banyak kok Tuhannya satu. Itu cara berpikir orang kafir era itu ya, era itu. Kemudian Nabi karena beliau fatona dan diajari Allah disuruh satu perbandingan, dikasih. Ini gue tinggal ayat itu. Dorobalakum masalam min. Ini gue sentengannya. Dorobawaw masalah rojulan fihi suraka mutasyakisuna warojulan salamal tirojul hal dastawiyani masalah terus alhamdulillah. Terus kemudian Nabi pidato di depan umum. Makanya alamatnya orang alim warasatul anbiya itu harus punya kecerdasan berargumentasi. Karena ciri utama Nabi itu fatona, ya kecerdasan berargumen. Tapi saya kira rata-rata gak warasatul anbiya itu goblok-goblok. Ngene ngafirno wong kamu dulu. Itu musibah tenan, musibah dalam Islam. Begini Nabi membuat contoh. Terus Nabi itu pidato di depan umum, ngendikan di depan umum maksud. Kalau kalian punya majikan satu dengan majikan banyak, senang mana? Ya senang satu. Kalau kamu punya majikan banyak, semuanya memerintahkan kamu, semuanya perintahnya beda-beda. Kalau nggak dituruti marah semua. Bingung nggak? Ya bingung. Milih mana punya majikan satu, ketua satu sama ketua banyak? Ya milih satu Muhammad. Nah, Tuhan kamu itu ketua kamu. Nah Tuhannya banyak, perintahnya beda-beda, bingung gue. Oke mat, Tuhan satu saja. Lah itu jenenge masal. Lah itu ya jenenge masal. Orang tuh di mindset otaknya dicuci, dibenarkan. Apa ayat itu dorobawahu masalah rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rojulan salamal dirojul. Allah bikin satu perbandingan. Bagaimana kalau Anda seorang buruh dipimpin oleh orang yang banyak? Disebut apa? Mutasyakisun, yang beda-beda pendapat, beda-beda perintah. Dan kamu satu pembantu sing salamal dirojul, hanya milik satu majikan. Enak mana? Mereka sadar, wah, di majikan akeh repot. Allah ngendikan alhamdulillah, manis clear semua pikiran kita sama. Orang kepengen gue atasan. Kalau Allah itu atasan kamu, ya harus Tuhan itu hanya satu. Itu jenenge masal. Itu apa jenenge? Itu ndak umpama kan nyata lho maksudnya. Mulane kula keberatan di mana apa? Ora tau bener kok Mas. Mulane kok pengen andel terus keberatan. Jenenge wong saleh tapi nek ngomong ora tau bener. Wong saleh tok. Apa Mas? Wong saleh juga hormati. Wala terang hormati wong saleh. Tapi anak wong saleh kadang yang menyesatkan perkarane apa? Gak tau mikir wong saleh. Mulane cara ahli hadis. Cara ahli hadis ngene-ngene, misalnya Rugen kok ning perapatan merokokan dangan-dangan. Mustafa men ning masjid itikaf. Iku nak bodoni, iku dosa Mustafa. Perkarane nak bodoni wong ngandel mergo pegane ning masjid. Nak Rugen kan serang ngandel mergo ning perapatan. Iku dosane gede. Mustafa. Dadi cara ahli hadis wong uteke rawi hadis saleh ambek ra saleh, iku sing dibenci sing saleh. Mergo jare ahli hadis cobane agama mulai dhisik wong berpenampilan saleh. Mergo nek wis ra saleh kan ora ono wong ngandel kok ning perapatan. Lho Dimas Kanjeng cara ora tau istighosah iso bodoni wong. Nganti iso bodoni wong mergo serbanan, jubah pegaweane. Istighosah terus ana acara ritual yatim. Iya. Cara awale ning perapatan rokokan ngalor ngidul terus ngeflag. Ayo nanam dhuwit ning nggonku, ngandel gak kira-kira. Ndak jawab. Beneran yang hadis mulai dhisik agama iku kurbane wong sing berpenampilan. Soalnya dia tinggal pola agama. Ahli hadis ora aku lho ngono bae lho. Ahli hadis paling jedeng nek ana wong khusuk jebule bodho. Pol gedine. Wis lah bedheki ya Dimas Kanjeng katokan cekak terus ning perapatan. Paham ya? Terus bunga-bunga investasi ning nggonku. Engko tak gandakno. Kira-kira payu to. Tapi nek ibu-ibu wiridan istighosah terus angger Jumat ritual
penyantunan yatim piatu, serbanan, omongan hati-hati terus sampai. Dia tindel gara-gara kedok soleh tak kedok preman. Kedok soleh. Mulai hadis muang kelepon, nabi soleh. Jebule ra bener muang, ahli hadis ora aku. Masalah cara ahli hadis nopo. Jadi cara ahli hadis wong nak rapati alim kudu kon ketok biasa, bahaya nak ngomong bibel jebule melingkar. Ora sesuai. Ya wong hafal Quran ra darane anak sunah Rasul, trimo cingkrang darane sunah Rasul. Saya kira nabi ku hafal Quran. Dene milih sunah sing ora pati abot. Oke, kita ngakoni dekne cingkrang sunah Rasul, tapi sing hafal Quran yo luwe. Mosok ngapal Quran, angel lho ngapal Quran. Mustofa lho Gusti Allah kon setor ning nggonku nak ra 18 tahun. Mbok khatam ora maksud. Maksudnya ora perkara goblok, kang saya khusyuke maca nangis. Seneng kok suudon. Seneng kok apa? Suudon. Terus mandir fattaqunna terus nangis. Oh, ana apa mos nangis? Ketoke kula ten neraka. Iku apa jenenge masal apa jenenge? Amolane wong ora usah khusuk nemen-nemen. Dhisik Quran wae gelem ngandani wong kafir. Lakum ni tengene tafsir Jalalan ai ayyuhal musyrikun iki ora kula ora bahan iki dawuh tafsir Jalalan ai ayyuhal musyrikun. Dadi Nabi bisa sabar tenan. Wong kafir ning komunitas jadi sini Darun Nadwa iku ning komunitas kafir mbek Nabi diparani. Mereka kan pertama wantola qalmala minhum anim suwasfiru ala alihatikum inna hadza la syai'un yura. Jadi ketika Nabi menggulirkan satu faham, nak Tuhan itu satu. Mereka pun bergerak rapat. Iya Muhammad kok gerakan Tuhan satu. Repot kita. Tuhan kita kan biasa banyak. Wantola qalmala minhum ayo kita rapat. Anim suwasfiru ala alihatikum kita harus sabar, kita harus komitmen bahwa Tuhan kita ini harus tetap banyak. Lu di rapat itu Nabi gak diundang datang. Ayo adu argumentasi. Nabi diwari pangeran wa dorobalakum dorobawu matalar rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal bir. Ternyata orang kafir ya dites ngono tok. Kamu seneng enggak punya majikan banyak, perintahnya macam-macam, mereka memaksa nuruti semua. Sama satu majikan saja. Ya senang satu majikan. Terus Allah itu ketua kamu, Tuhan itu ketua kamu, pimpinan kamu. Kalau banyak terus piye? Nah, perintahnya gitu. Akhirnya mereka sadar, terus Quran menanya alhamdulillah. Jadi itu Nabi itu luar biasa sabarnya. Orang terus mutung. Ya saya ini mutung. Wandani ranurut, kandani ranurut. Dasar celek. Yo kiai ini sing elek. Wong sunah Rasul kon sabar kok. Lah kula nuruti mutung ngaji-ngaji kan ngaji ada to Rembang dari Tegal turu Mustofa mutung. Ning arep kowe iso turu cara go guri kaya apa. Ya tapi yo ana wong turunan hebat lah, Gus Dur turunan yo hebat. Lan depan ana koyo napa Gus Dur. Dadi turu tapi ana ngomong iku paham. Mesti paham ana wong ngomong ra paham isine. Pasti paham nak mau ngomong ngomong, tapi ora paham apa isine. Ora putih ora keramat. Lha iku jenenge masal. Apa? Mosok iso darani perumpamaan mboten. Orang itu akan sadar dengan masal tadi akan kados hikam lho. Mana aka antat da'ya mimma laisa laka mimma lil makhluqin. Apa yubihu laka antat da'ya wa huwa rabbul alamin. Allah melarang kamu ngaku barang yang milik orang. Misalnya HP wae rugen tak aku, kan enggak boleh. Wong ngaku wae barange wonge ora oleh bukan ngaku sing sifate Allah. Kayak Allah itu kan rububiyah, punya hak yaf'alu ma yasha. Kowe ora oleh sebagai manusia terserah kowe. Ora oleh misalnya aku di santri kita dongakno manfaat iki ora oleh kok koyo pangerane nentokno. Ya sempo terserah pangeran. Ora oleh koyo kiai-kiai sing terlalu fakih kok. Iki tak dongakno manfaat iki wani aku tak dongakno kuwi. Lha pangeran tapi nentokno manfaat. Amatir kang kiai ora usah nderang ramanti barno ora. Ora pangeran ra iso kan. Kadang santri misalnya Ruben tak senengi, Mustafa tak senengi dulu ngaji dulu. Misalnya tak gedingin turu, jebule pas turu ngipi ketemu Nabi sing ora sapa. Apa ngipi junub yo ora. Pokoke ora roh ngono ae, pokoke manusa ora roh ngono wae, sing roh mau pengen. Sifat serba tahu itu hanya milik Allah. Ya sudah, kita tidak perlu merasa serba.
Makanya apa yubihu laka antadaiya wa huwa rabbul alamin. Bagaimana mungkin kamu mengklaim sifatnya Allah ngaku barangnya wong ora oleh, pemene barangnya. Lah pangeran nak nerangno ngoten pakai masal. Kamu ini pernah enggak punya barang kemudian orang lain setara dengan kamu dalam pengoperasian barang itu. Wong kafir ditanya gitu, ya ora oleh, mata waeku ya aku paling berhak. Lalu alam raya ini milik Allah, semua milik Allah. Masa Allah yang memiliki, kemudian ada zat lain atau benda lain yang setara dengan Allah. Akhirnya mereka sadar, oh nak ngono syirik itu logika yang salah. Terus mereka tahu. Itu termasuk sabari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Murano ning tareh Nabi kaum kafir terus wah tak dalail 1 tahun ra. Ada wong alim ora pati seneng poso, dasar ora kuat poso. Tapi memang secara tarikh itu memang orang alim itu hujah. Tapi umpama ya hujah ya poso tuh ya apik. Tapi kalau dikondok kalau nak poso terus iku Gus utek ler dulu ya. Dari utek terus apa? Mane dalail ibadah. Aja kok wis ora iso hujah ya ora dalail ya ora poso. Tambah elek meneh. Wis rontok ono kan. Apa masalah? Aku belum ketemu kan? Gambaran. Murah gambaran nyata, aku gambaran. Loh, aku takut. Saya punya barang, itu orang lain tidak boleh sok menguasai barang ini itu gambaran apa nyata? Nyata kok. Malah aku mau darah di gambar. Nyata enggak? Iya, sore somangan. Dia ini orang iso. Tapi nak kiai-kiai kuno maknane ya umpama, tapi cara kula aja ngalim umpama piye nyata kok darane. Apa kan? Oh iya. Padha pokoke paham ya, pokoke ngono iku. Ya seperti itu, pokoke agar paham ya seperti itu. Kadali kaya mengkono-kono kabeh fasilun rangno ingsun. Kadali kaya mengkono-kono kabeh fasilun rangno ingsun ala ayat ing boro-boro ayat. Nubayyinuha terus iki. Fa'akim wajhaka lid-dini hanifa. Mulane kula suwun nggih pokoke sing ngaji kula nu nak kepengin iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakini nabi ku bayina. Bayina ku banget jelas. Pokoke nabi nak ngendikan itu logika hak, logika kebenaran itu jelas sekali. Sampai wong kafir wae gak berkutik. Mergo nak gawe logika itu masuk akal. Problem kita sekarang kalau soleh kok terus nane itikaf di masjid wiridan, tapi teke ora mlaku. Itu ya harus kamu hormati Kang, tapi dia tidak bisa makili warasatul anbiya dari segi hujjah. Mergo piye hujjah iku watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim ala kaumi. Hujjah itu harus diadu sama kaum, sama yang berbeda. Enggak bisa kamu menobatkan orang hanya dari masjid, dari kamar, mbok dungani, mbok wirid ora iso. Kudu pernah adu argumentasi. Lah sekarang kalau enggak debat terbuka, setidaknya sama-sama dilempar logika Tuhan satu dengan logika tiga kita lempar. Kita lempar di pasaran, lewat internet atau lewat ngaji, lewat terbuka. Nanti kan kelihatan mana yang lebih kuat, paham ya? Karena tadi logika Tuhan tiga, misalnya kalau Tuhan tiga lalu yang paling kuat siapa? Yang bapaknya. Ya berarti ketuanya bapaknya, berarti yang dua anak buah, berarti gak jadi Tuhan. Pokoknya apapun itu. Gak boleh Kang. Kalau kamu sendiri uzlah dewan mergo ngrasa saleh itu menentang sunnah Rasul. Semua Rasul itu memproklamirkan diri kalau dia Rasul dan dia membuka diri dan setiap ayat Allah disebut inna fi dzalika ayat. Ini ayat harus kamu ketahui. Makanya ulama itu anti uzlah. Sehingga mengatakan kitmanul ilmi itu dosa besar. Kalau uzlah itu hatinya saja. Saya secara hati uzlah. Meskipun saya kumpul jenengan hati kula mboten ate ini. Ya joge era aku tahu eling kuwe mboten ate. Eling pangeran. Eling pangeran diutus eling Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dititipi kuwe lah mulet ngono. Bulat yang TV, repot. Jadi kan Nabi, titip HBB kumatku, akhirnya samina. Jadi kita oleh protes, tapi biar ngendikan Kanjeng Nabi, topeng orang badhe kabudut ngendikan umati. Gus beresor, do bulat tuh beresor. Terus karuan apa orang ngarah Nabi ngendikan apa? Gara-gara bulat. Mana nak kiai di umat bulat kok tersiksa, nabi sebagai seorang nabi bulat kok tersiksa, biasa aja. Tidak ngono lagi. Contoh gampang itu begini misalnya, Nabi Musa itu pernah debat sama Fir'aun. Perdebatan satu begini di depan umum. Saya ulang lagi ini di depan umum. Musa lalu Tuhan kamu itu siapa? Rabbus samawati wal ardi, yang menuhani langit dan bumi. Fir'aun cek ini.
Oke, kalau Tuhan kamu itu Tuhannya bumi, saya berkali-kali jalan-jalan kemana-mana. Ma'alim tulakum min ilahin wa kamu tahu kan di sini yang dituhankan saya tok. Oke, ya. Terus Fir'aun masih membuka satu logika. Tuhan saya menghuni langit, kata Musa. Haman diceluk, Haman, ibni li sorkhal ali abluhul asbab masyur ya Haman ibni li sorkhal ali abluhul asbab samawati fa'atol ya ilahi Musa. Haman, saya bangunkan piramida yang tinggi, saya ingin melihat di langit, betulkah ada Tuhan Musa? Ini kan jelimet, karena nanti kalau piramida dibangun, Fir'aun naik pun kan nggak pernah melihat Tuhan, dia tetap akan GR, yang Tuhan saya, ternyata setelah saya bikin piramida, di atas juga nggak ada. Apa yang bisa mengalahkan Fir'aun? Adalah hujjah. Akhirnya Nabi Musa merasa mensifati Tuhan, Tuhannya langit bumi itu nggak efektif. Dalam konteks melawan siapa? Fir'aun. Akhirnya Nabi Musa ngetikan gini, ya sudah gini aja, Rabbukum wa Rabbu abaikumul awalin, yang menuhani nenek moyang kamu. Itu langsung KO. Karena umatnya Fir'aun baru sadar kalau Fir'aun Tuhan, babanya tanpa Tuhan dong. Kan Tuhannya datang terlambat. Mereka tahu Fir'aun punya bapak, punya mbak. Kalau sekarang Fir'aun Tuhan berarti babanya tanpa Tuhan. Karena Tuhannya lahir kemudian. Kalau Yesus Tuhan jangan lahir di bumi dong. Gak melok gawe jadi pangeran. Sekarang Tuhan Yesus lahirnya di bumi. Lalu sebelum ada Yesus, bumi yang gak bikin siapa? Kan Tuhannya baru lahir. Nah itu terus banyak anggota kerajaan yang iman. Ini yang nantinya jadi cerita wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumun imanahu. Karena ketika debat itu kelihatan kualitasnya Musa jauh di atas kualitas siapa? Fir'aun. Makanya mereka diam-diam iman. Makanya hujah itu kuat sekali karena orang nggak bisa bantah. Badina wong soleh sing khusyuk. Iku akeh wong kafir astagfirullah ning atine ngono. Ceritane ana wong pegane sini men astagfirullah wong anak turun ke ora. Ora tahu kepikiran bikin perda apa sing iso menghalau wong zina, tak gerakan apa wong iki semua. Mulan bener ahli hadis, wali hadis ana wong saleh fatwa pamut. Iki meneng ae tika virus kecangkem manus mbah meneng. Ku penting pola ahli hadis. Tapi aja aku lho, ora aku lho, ahli hadis. Masyhur. Imam Malik itu selawase ning Masjid Madinah tukang itikaf, tukang mulang. Itu ada orang di komunitas Masjid Madinah. Wajadtu fil Madinati mi'ata faqih. Saya di Madinah menemukan mi'ata aminin. Saya di Masjid Madinah menemukan 100 orang bisa dipercaya. Lawi itu minu ala baitil mal la tamanu. Kalau saya jadi diberi kekuasaan mengelola baitul mal pasti bisa dipercaya. Ma akhadtu minhum al hadis, tapi saya tidak pernah mengambil hadis dari mereka. 5 ya Malik dari laisu min ahli karena mereka ada ahlinya. Agak ahlinya kan takoki cara wong nate ditakoki wong ra alim takoki ora. Masyhur. Jadi orang cerita, perang Siffin itu Abdul bin Mas'ud itu bela Ali. Jadi ahli hadis. Iya, oh gede urip pernah. Mergo guyonan-guyonan itu perang Siffin tahun sekian. Zaman itu Abdul bin Mas'ud itu kabundul. Lah nek melok perang Siffin berarti dene tani meneh. Orang ahli hadis kan ngerti tanggal-tanggal ini, napa? Ngerti napa? Tanggal-tanggal. Sehingga ahli hadis itu tahu betul kalau ada rawi kok kewalik. Itu tahu betul. Makanya ahli hadis itu gak mungkin nyon saya misalnya orang Syiah bilang, kalau orang Syiah kalau provokasi kan gini. Kok iso Abu Bakar jadi penggantinya Nabi? Nabi itu dia putu, kok iso keliyo. Wong ana putune kok keliyo misalnya. Wong ana putune kok yaitu Sayyid Hasan Husain kan putune Kanjeng Nabi. Wong ana putune kok keliyo. Nah, ahli hadis cara berpikir sederhana. Sayyidah Fatimah itu nikah itu tahun ketiga Hijriah. Pas Nabi sugeng itu Sayyid Hasan Husain itu umur 7 tahun, 6 tahun. Nabi salatnya jadi ditumpahi be Sayyid Hasan. Bahkan masih udah kena apa uyai bayi lanang mau disirati tok. Mergo wong roh kabeh pas Said Hasan nguyuh ning pangkuane Kanjeng Nabi. Ya torok-tor iku menjadi cilik. Nah saiki umur segitu mungkin enggak jadi pengganti Rasulullah dalam hukum Islam. Wis sopi. Paham ya? Nah tapi nek kowe wong khusuk lunak-lunuk mesti kandhani. Sing bener ku sih ya, jajal mbah ono putu kok keliyo. Kowe ikhlas mbah nek ono putu kok wong keliyo. Ora ikhlas wong ono putune je keliyo. Kan gak mikir ngono Mas, apa? Paham? Terus berhubung dekne khusuk, ngandani wong, ngandel meneh kan wong khusuk. Ngono maksud. Paham? Tapi nek ora khusuk kan ora wong ngandel. Mulane saranku, nek ora pati ngalim cukup khusuk teman-teman. Kuwatirku nek omong kamu sing keliru ku tidak. Kaya kasusnya Dimas Kanjeng iki. Umpama dekne preman, gak iso gak ngumpul dhuwit sebanyak itu. Jawab.
Tidak bisa, biar gara-gara berkedok khusyuk. Tapi ojo terus kowe ra khusyuk, ojo kan seneng kok nantang perkara. Mesti ojo fatwa, kalau tidak khusyuk jangan fatwa. Itu ahli sunnah dari Abu Bakar Umar. Toh ahli sunnah tetap menghormati ahlul bait. Enggak ada ceritanya ahli sunnah benci ahlul bait. Pasti menghormati ahlul bait. Kita pasti meyakini khamisul khulafa itu ya Sayyid Hasan. Kita sangat menghormati. Kumpulan itu ada tek-tek pidato di Sayyid Hasan Husain karena saya pengagum beliau. Cuma nak pas iku kok mengganti siapa? Rasulullah itu secara umur boten karena masih kecil sekali. Pun kalau terus nol. Kadzalika nufassirul ayati liqaumi ya'qilun. Bagi wong sing ya wis akhire Musa sinten Firaun sak balane krasa nak pangeran iku. Apa? Boten Firaun, mergo nak pangerane Firaun terlambat datang, mergo babae berarti tanpa pangeran iku jenenge cerdas, Rabbukum wa Rabbu abaikumul awal. Ya sama seperti Nabi Ibrahim. Pangeranmu sapa jare Namrud. Pangeranku sing uripno sing matekno. Jare Namrud mek penjara loro, sisi tok ditekek, sisi tok dibarno. Lho aku mateni ya iso, Him. Uripno ya iso lagi jek urip. Ya kan kowe ra iso nerangno wong sableng, ini ndak menghidupi ngembarno kan gak iso wong sableng ngono kok. Akhirnya enggak ganti debat ae, ganti pasal. Pangeranku sing njalakno srengenge dari timur ke barat. Kalau kamu Tuhan, sekali-kali ke barat ke timur. Kan gak iso fabrital tadi. Jadi debat itu gak usah kowe ngomong tahkik-tahkikan, tapi yang penting ku nak kira-kira mandi yo genti ojo kok. Ndak seperti itu maksud saya. Kok maksud saya piye wong sableng kok maksud-maksudan. Pokoknya genti alat debat ngono ae. Kayak Nabi Musa tadi ketika mensifati Allah Tuhannya langit dan bumi kan Firaun enggak mau kalah. Karena dia merasa yang menuhani langit dan terus digenti. Kalau gitu yang menuhani mbah-mbah kamu, nenek moyang kamu. Wah semuanya itu orang mesti mikir kalau Fir'aun Tuhan berarti nggak ada generasi sebelum Fir'aun. Lagi kalau Fir'aun Tuhan harusnya kan nggak ada orang atau manusia atau generasi sebelum Fir'aun karena semua makhluk menunggu adanya tuh. Nah Tuhannya wis terlambat gini. Lalu orang-orang dulu Tuhannya siapa? Ya, itu akhirnya hadirin sadar kalau Fir'aun itu tidak Tuhan. Semenjak itu banyak yang mengkhianati Fir'aun. Itu disebut waqala rajulun mu'minun min ali Fir'aun yaktumun apa? Nah, ini orang-orang yang akhirnya mengkhianati siapa? Fir'aun. Ketika ada rapat untuk membunuh Musa dan Musa masih di Mesir, yang ikut rapat membocorkan ke Musa. Disebut wajah arojulum min aqsal madinati napa? Yas'a. Qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhrus inni lakaminan nasih. Jadi apa? Berdebat karena dia sudah apa? Iman, makanya ketika ada rapat membunuh Musa, orang-orang yang ikut rapat tadi pagi sudah membocorkan ke siapa? Musa. Barokahnya apa? Karena sudah iman. Kenapa iman? Karena dia menyaksikan perdebatan Musa dan Fir'aun. Dan secara skor Fir'aun itu gak levelnya. Ini yang diyakini ahlul ilm. Dan itu yang ada di Quran. Tapi wong Islam itu rata-rata seneng sing rondo, sing seru. Sehingga sing diceritakno menangi Musa itu pas adu kedija. Ya, itu sing innalillahi wa inna ilaihi raji'un iku ya ana Qur'ane, tapi sakjane iku tanpa iku pun wis tapi berhubung Allah perso sebagian umatku senengnya seru-seruan. Akhirnya dituruti juga yang model seru-seruan. Tapi ajane ahlul ilmu gak butuh itu, paham kenapa? Gak butuh juga seru. Mereka wis bener. Fa'akim mongko jumeneng sira ya Muhammad wa Muhammad. Fa'akim mongko ndaka sira ya Muhammad wa Muhammad wajah kae wajah sira. Lidini ketia agama Hanifan Khalid cecek ma'ilan tegese ingkang condong ilahi maring ad-dinil khalis. Akhlis tegese murnekno sira dinaka ing agama sira. Terus lillahi krana Allah sarasan anta yusira wa manan wong tabi akang anut sapa man kae sira. Agama iku apa fitrah Allah iku fitrah Allah khilqatahu tegese penciptaane Allah alatika. Fatara kang wis gawe sapa Allah taala anasa ing soale ing atase fitrah. Wa ya te fitratun nas ya dinuhu berarti fitratullah mana fitratullah linnas atau fitratun nas di fitratillah nggih sami. Iku dinuhu ya agamane Allah ilzamu tegese netepono sira ing fitratullah.
La tabdila ora ana pencipta, ora ana penggantian kumujud di khalqillah kedue aturane pangeran, malane ciptaane pangeran, aturane pangeran eli dinihi tegese krana agamane pangeran. Ela tubadilu. Tegese aja geman genti sira ing di. Kados ngeten nggih hujah Kanjeng Nabi Malik kula contohno nggih. Orang kalau perang itu kan takut mati. Yang namanya perang itu kan potensinya mati. Itu dulu sahabat-sahabat itu kemudian ada syair itu terkenal sekali. Itu begini kalau motivasi perang sebut ini. Wa malam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadatil asbab wal mautu wahidu. Kalau ngapal syair itu bapak ini sering ngapal syair. Meskipun itu syair yang sudah dimodifikasi dari dawuh-dawuh Nabi, karena Nabi itu tidak mau ngendikan apa? Syair. Apa tadi saya pertama ngendikan apa? Wa malam yamut bisayfi mata bi ghairihi. Orang yang enggak mati dengan pedang, toh nanti tetap mati dengan yang lainnya. Wa malam yamut bisayfi toh mesti mata. Kan orang enggak ikut perang kan takut mati. Okay. Orang enggak ikut perang itu kan karena takut. Lalu mati sendiri bisa dihindari enggak? Kan enggak bisa. Paham ya? Wa malam yamut bisayfi mata bi ghairihi. Orang yang enggak mati karena pedang mati dengan cara yang lain atau dengan sebab yang lain. Mu'ta'addadatil asbab wal mautu wahidu. Mungkin penyebab mati itu banyak, tapi tetap saja mati. Itu dulu bahkan perang yang menakutkan saja itu kekuatan argumentasi menjadikan orang itu ya biasa saja perang dulu zaman siapa sahabat. Ketika misalnya Nabi mencontohkan begini, ini bukti bahwa Nabi itu hujjatullah al-balighah. Saya punya kitab namanya Hujjatullah al-balighah. Di situ ada argumentasi para nabi mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Saya punya kitab banyak, ada Hujjatullah al-balighah, ada Hujjatullah alal alamin. Kebetulan saya sering baca dan paham. Mesti ora paham-pahaman, paham tenan. Ini bukan karena sombong ya. Wong ngomong kayak kula penting, sing hasud benya ini sing jadi seru. Coba hasud terus beremong tok ora gelem menapa. Ya ini. Sing seneng tambah percaya. Ketika Nabi ngendikan al-qatil wal maqtul finnar, yang membunuh dan yang dibunuh sama-sama masuk neraka. Logika iba manusia akan mengatakan ya Rasulullah hada al-qatil fama balul maqtul. Oke, kalau yang membunuh di neraka kita sepakat ya Rasulullah. Lalu yang terbunuh dosanya apa? Dia kan korban, ngapain tetap di neraka? Ini dalam konteks orang duel ya, orang duel. Ya orang apa? Duel. Nabi jawabannya tadi kan pertanyaan hanya berdasar iba. Oke, kalau yang mati di neraka kita sepakat ya Rasulullah. Lalu dosanya yang terbunuh apa? Jawabnya Nabi enak. Innahu kana harison ala qatli sahibi. Dia sebetulnya mentalnya juga pembunuh, cuma nasibnya sial saja dia terbunuh. Dalam konteks orang duel itu kan sama-sama mentalnya kotel, ya enggak? Orang duel itu semua mentalnya kotel apa maktul? Kotel, pembunuh semua, cuma nasibnya dia maktul. Berarti maktul itu status sejati apa status enggak? Maktul itu nasib. Statusnya dia tetap kotel. Itu hebatnya Rasulullah. Ya saya ulang lagi, ada orang duel sama-sama bawa pedang. Fal qatil wal maqtul finnar. Yang membunuh maupun yang dibunuh di duel loh ya sarannya ya, jangan tidur terus dibunuh. Misalnya Ruhin turu tak sebelah, maktul ini. Tapi kalau dia duel terus dia mati. Dia mentalnya qatil, nasibnya maktul. Dia mentalnya pembunuh tapi nasibnya terbunuh. Makanya dia tetap di neraka karena hakikat mentalnya pembunuh. Cuma nasibnya terbunuh. Paham ya? Makanya menurut saya, aku ora perlu saatnya tokoh-tokoh politik sing kalah atau ragu. Mentalnya mengalahkan dia, nasibnya kalah. Jadi gak perlu gue ibadah, dia mentalnya juga ingin mengalahkan. Cuma nasibnya mana kalau nunggu ya kadang ya saatnya kayak cilik. Nah hasud ya saatnya. Kadang-kadang mentalnya ya kompetisi. Cuma nasibnya kalah. Tapi gue gedingi keliru. Kan kompetisi dalam kesalehan. Bedanya kan itu. Tapi nak mereka hasud harus kamu luruskan. Sami bah, habis ini sami cuma nasibnya beriku. Nah hasudnya kenemenan deleng. Bagi pulau ini bukan saya korbannya. Saya kenapa harus nerangkan ini? Karena korbannya itu guru saya, ada guru. Saya tuh masih ingat zaman Mbak Sa'al, zaman Mbak Mun, saya kerso ngentikan banyak. Ya ski cilik, beli gede tuh hasud, malah lo duwe randuwe bener gak duwe. Aku jadi kayak gede, mau bener untung jadi kayak gede.
Dewe bahasa Ali kan tadi. Ya karena tadi ya kadang-kadang itu setelah dia gede bawa mobil terus pidato. Ya dia bisa berjuang. Kuwi ku melaku. Kiai babu runcing berjuang melaku ora koyo kiai saya numpak mobil. Gila kiai dhisik lah cara menangi di mobil numpak mobil dhisik numpak mobil. Sopo? Mau digo kasut mbek kiai sing numpak mobil ku critane tok kiai zaman dhisik. Mak melaku ke mondok ke berjuang yang melaku 10 kilo gak go mobil. Mau sangu karak ora koyo kiai saiki go mobil marunge ning go kasut. Bang kasut iku go alat. Kalau bolak-balik itu mengikuti cilik, makanya ini kan masalah. Nah, cara kulo nggih nate kiai cilik, saya kira kulo nggih rasa cilik. Hasud itu pokoke penyakit elek, dia rasa hasud. Wis biasa wae nek kiai gede alhamdulillah ana sing gede, ana sing cilik ya alhamdulillah ana sing cilik. Wong cilik ya fil jannah gede gitu kok. Ya, tapi gara-gara wae. Nek kulo suwun nggih pokoke nek cilik aja hasud, nek gede aja sombong. Nek cilik ora usah diperengi sombong, wis ora iso sombong kan. Wong diutang wis ora iso sombong. Singgung berasa. Ya gede aja kon tawadhu, angel kan lagi gede kok kongkon. Tadi yang dihitung Allah itu mental. Mentalnya itu apa? Mentalnya mengalahkan. Meskipun dia kecil, kalau mentalnya mengalahkan ya dihitung al-bukhlib, orang yang ingin menang sendiri. Karena tadi saat kiai cilik ngerasani kiai gede, mentalnya dia itu kan menjatuhkan orang lain. Berarti mentalnya dia itu menjatuhkan. Enggak betul. Tapi kamu tidak usah benci, cuma kita ingatkan supaya kita ini enak semua. Coba pepet cilik terus ngasuti sing gede. Jadi wong mesti gawe sing gede. Wis mesti. Kali ini dunia Quran wong gede, Allah gede barwani. Kalau dunia kitab Allah gede bangun bahasa. Orang akhirnya harus menerima. Aku kersane pangeran mau apa? Terus ngono pangeran tiap angkatan zaman Imam Syafi'i gitu. Orang gawe Imam Syafi'i gede. Imam Syafi'i wongnya gaya kan boten kados kula. Ku gaya nepal Imam Syafi'i, tapi wong soleh. Itu orang-orang yang sowan beliau karena kalah debat. Itu aslinya mau kalah, tetap kepengen debat. Bar gremeng. Wah, kayak Ane Syafi'i jero saiki kan. Awas kapan-kapan tak jotos. Ini bahasa aslinya. Wong Arab kan wong Mesir kan dia hidup di Mesir Imam Syafi'i setelah debat. Itu bahasanya mau jotos. Kulo ora sak jeneng-jenenge rong, kulo sering maca tarikh. Ya tak terangno ora paham, bar ya lali. Walhasil tapi pas debat itu dia kalah. Terus si orang tadi ini gelala pas ngeremeng ketemu murid Imam Syafi'i, lapor ke Imam Syafi'i. Ya Aba Abdillah, orang yang tadi tak tunduk sama Anda, dia tuh mau protes. Muni ya yo mau ngarepe jenengan. Jadi Imam Syafi'i lucu. Berarti aku hebat. Aku karismatik. Wong sing gedenge ning ngarepku rawani. Jadi Imam Syafi'i nak dirasani wong seneng. Berarti aku wibawa, nak ning ngarepku rawani. Iku Imam Syafi'i. Jadi dia pikirannya positif. Ya mestinya diceritani dirasani uang kan gedeng. Nah, Syafi'i seneng. Nanti ngerasani berarti di depannya enggak. Berarti aku wibawa. Buktinya ning arepku awani. Wani ini ning wuri. Berarti aku wibawa. Itu Imam Syafi'i gak tahu. Wah munafik ning arepku nyucuk jebule ning guring rendah. Berarti aku wibawa. Imam Syafi'i wong lucu. Justru cara berpikir dia unik. Masyhur. Akhirnya dia gawe syair kula hafal syair. An-nasu syauq, manusia itu kayak bunga mawar. Ya manusia itu kayak bunga mawar, itu masyhur. Bunga mawar itu adalah lainun itu lemas, idza naduru kalau hanya mereka melihat. Tapi kasar kalau mereka pegang. Jadi manusia itu delok padha, engko ora asik. Wong marung, misalnya wong bedukan bedelok padha, do jagongan, ketemu tanggane takok, kan asik bedelok padha. Tapi dia rasa akrab. Jebule asik guya-guyu ngrasani tanggane. Tapi delok padha, cek Islami ini saling senyum, senyum iku ibadah. Bareng kok rungokno jebule senyume iku ngrasani tanggane. Mulane jare Imam Syafi'i, wong delok kok ngaji tafsir Jalalain, delok padha kan apik. Ngaji maknani. Ora usah parak-parak. Kenapa sergap ngaji? Imam nuwang nganggur. Kok ada ditakoki, sok kok ngaji ya. Ngaji, delok padha. Masyhur syair Imam Syafi'i itu manusia itu kayak bunga mawar. Jadi nak buat delok padha iku indah nek cekel iku. Kasar ono. Manusa yang ngoten. Mane pacaran ku asik, ora rasane. Ora rasane.Ederan iki ae mlane kula kiai lah ora seneng bodheran aku. Kowe lah ya ora kuat aku ora kuat.Ederan aku siap. Turu iki ku jare sapa.
Paham gitu, mulai wong ngaji ilmu akhwal, ya itu sudah trennya manusia seperti itu. Dzalikat dinul qayyim. Walakin aksara nasi tetapi ini agak yang menuso ai kufar Makkah atau kafir Makkah la ya'lamuna kurang ngerti sapa kafir Makkah tauhid wa in tauhid. Wong apik ku sapa muni bina kang balik kabeh ilahi maring Allah rajina tekse balik kabeh ilahi maring Allah taala. Iman dalam perkara amaro kang perintah sapa wa taala bi ing mawana hal nek sapa wan sanjima. Utawi dawuh iki ku halun dadi hal min fa'ili akim saking fa'ili lafat akim. Muni bina iku hal sangka kata napa? Fa'akim. Tapi itu janggalnya fa'akim mak mufrad. Mukhatabe mufrad kanjeng Nabi Muhammad. Munibina napa? Jama'. Berarti khale jama' tapi sahibul khale napa? Mufrad. Mulane dijawab Imam Suyuti, khalun min fa'ili akim wa ma urida bihi. Manane khal sangka lafat akim lan sing terkandung ning lafat akim yaiku khitabun lin nabi, khitabun li ummati. Kalau Allah ngitopi kanjeng Nabi berarti padha karo ngitopi umat. Wamalan perkara urida kang den kersane apa mabi lan akim. Akimu tegese nglakoni ya sira kabeh. Watakulan wedya sira kabeh ing Allah khaufu tegese wedya sira kabeh ing Allah. Wa akimu lan nglakoni ya sira kabeh salat ing salat wala takun lan aja ana sira kabeh unan musyrikina setengah sanjang sing musyrik kabeh. Minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a. Wong musyrik ku sapa? Ya minal ladzina iku wong akeh. Utai ladzina badalun dadi badal bi adatil jari kelawan baleni huruf jar. Farroku kang podo misah-misah atau kang podo gawe nopo, apa kang gawe perpecahan sopo ngakeh dinahum agamane. Wong Islam ora ono sing pecah kan. Wong Islam itu apapun ono Syiah, ono NU, ono Muhammadiyah, ono Wahabi, ono Idrisi, ono. Mbok takoki pangerane tetep Allah, nabine Nabi Muhammad. Mulane ning gone komunitas muslim dunia sing masalah Muhammadiyah tok, mergo ketambahan sing Mirza Ghulam. Makanya Arab Saudi itu orang Syiah itu di Arab Saudi masih boleh haji, tapi kalau orang Ahmadiyah nggak boleh karena orang Syiah pun masih Tuhannya Allah, Muhammad nabinya masih satu. Yang beda-beda agama itu hanya Katolik, Protestan, terus Anglikan itu memang benar-benar beda Tuhan. Kalau kita ini enggak, ya tentu kita beda politik. Macam-macam, tapi itu kan enggak prinsip. Yang prinsip dalam agama itu kan Tuhannya umat Islam siapa? Seluruh umat Islam. Oh. Makanya yang dikritik pisah-pisah itu hanya non-muslim. Paham ya? Jadi kita ini pisah itu mau majazi dong, enggak hakikat majazi. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada ayat NU, ayat Muhammadiyah sampai ikut titinan. Astagfirullah khairat. Oh jadi Muhammadiyah. Tapi nak NU senang dari. No? Ud'u ila sabili rabbika nabil hikmati wal mau'izatil. Makanya sampai jadi guyonan tuh ada orang NU pemuda NU enggak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ditambahi taala kan enggak ada sunnah Rasul. Setelah itu ada pemuda Muhammadiyah pidato. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Saking mangkelnya tadi warahmatullahi kok ditambahi. Dia menyaingi warahmatullah tanpa ta'ala. Itu hanya anekdot, tapi itu cerminan bahwa yang penting kita ini beda. Tapi akan selalu ada orang-orang alim yang biasa. Dulu dia pakai Mas Kumambang, guru Mbah Zubair. Mbah Zubair itu abahnya Mbah Mun. Dulu alim-alimnya orang Gresik itu namanya Kiai Fakih Mas Kumambang. Itu beliau itu nggak mau kentongan, kalau kentongan itu Nasrani. Soalnya dulu kan zaman ada ide adzan kan. Sahabat menausul kentong ya Rasulullah. Kata Nabi nanti mirip orang Nasrani. Api nanti mirip orang Majusi. Kalau trompet, wah mirip orang Yahudi. Pas ide itu ada sahabat lari-lari mimpi diajari azan. Terus mimpinya sahabat tadi dipakai apa? Azan Allahu Akbar tanpa kentongan, tanpa trompet. Tapi kiai-kiai alim di Indonesia wali songo pakai beduk, pakai kentong. Dan itu ditentang juga. Sebenarnya yang tentang itu tidak hanya Muhammadiyah, ada hanya Wahabi. Di internal orang-orang alim ya banyak yang tentang. Ifakih termasuk yang tentang itu. Ifakih itu Gresik tapi yang ikut jalan mana Ifakih itu? Yang ke Tuban, ini Paciran gitu. Dia gak sing terkenal itu, sing Tanjung Kodok itu. Apa tuh istilah itu? Dia Paciran terus sing terkenal. Yang Tanjung Kodok itu, kenapa gitu? Buatan Lamongan lagi maksudnya terkenal itu.
Sedayu, guys, sedayu. Wah, senang dolanan. Sampai dulu itu ketika Mbah Mun muda itu, Mbah Fadl itu yang beduk. Muridnya itu pinter, masyhur, guyonane kiai-kiai. Jadi kantong dibungkus mbek, sing juga ada beras goni, no? Goni sing lomba lari karung itu. Bareng kiai ini teko, wae dulu, tong tapi suarane rapat iki. Tong kita. Mboten Mbah niki mun kula bungkus. Goni, kula entuk goni. Mboten entuk. Jadi ning dunia pesantren itu wong alim-alim wis do iso. Walhasil singkat cerita Ki Fakih Mas Kumambang itu masyhur. Terus kados Mbah Sahal itu ngaji Mbah Zubair ngaji Ki Fakih Mas Kumambang. Ki Fakih ngaji Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud Termas ngaji sing aran Ki Anatu Tolibin saya tapi bakar sinten? Nah, Mbah Mun ngaji Mbah Karim Nirboyo ngaji Mbah Hasyim Asy'ari ngaji Mbah Mahfud Termas. Jadi idenya itu di Mbah Mahfud Termas. Cuma ngajinya di Mekah, bukan di Termas. Yang Termas sekarang itu yang adiknya Mbah Mahfud. Jadi yang Julia sana itu Julianya Mbah Dimyati, bukan Mbah Mahfud. Nah itu murid-murid yang alim-alim itu beda-beda. Termasuk Mbah Hasyim mentoleransi, tapi kalau Mbah Fakih mau tenan kentok. Dibantah mbek santrine, mulai dhisik santri senan bantah. Mbah nek ana kentong ngomong krungu adzan piye nek ape salat. Mbah wali kadang metu gayane, aku fakih. Mosok adzan kalah mbek kentong. Ndekne adzan kok Mas Kumambang wong sak sedayu sak Gresik sak Lamongan krungu kabeh. Dadi kerawate ke fakih tau adzan sak kabupaten krungu. Mosok adzan kalah mbek kentong. Adzan. Nak speaker kan sak nang desa tok, sak kabupaten. Mulane wong alim kudu kadung ngamuk bareng. Nek ngamuk ora keramat-keramat. Tapi balene ora iso bisa. Mulane wong kudu ono ngalim. Wong alim macam-macam, keramat itu macam-macam. Nah, kula niku pondok kula ya ana kentong. Yen bapak nggih kentong. Ya tetep kentong. Kula nate takok iku, jare kentong ku nasrani. Sebagai Nasrani itu apa sih? Kelontengan itu larang kok. Itu murah gopreng. Ora ono dadi. Lah iya sing mirip Nasrani kan apa? Kaya gendho, lonceng, kuwi gopreng. Ora padane ning ndi. Kowe sing duduk iku mirip satpam iya ora mirip gereja ora. Kan mirip satpam sing nutuki ana banjir ana. Umpama Nabi pirsa iku dipadakno wae satpam ora wae wong gereja. Untuk aku salah, lu iya sampai jajal loh. Kowe Nabi kenal aku lama kira waro satu lagi ya. Tes awes. Padanane kentongku iku ambek gereja karo ambek wae gerdu sapam apa? Pos kamling. Iku mirip di. Kamling. Pos kamling ora mirip blas. Cek Paus Yohanes ning gone Italia takoki, ini mirip dak dengan milik Anda? Wong kono kok wesi larang terus wapi terus wah iki kentong kadang kok bongkotan sing wis meh rayapen niku terus. Beda apa sama? Beda. Mun cara kula ora setuju darani bidah-bidah iya mung barang elek kok geger. Tong. Jamaah. Ya supaya ora mirip Nasrani teman-teman kangkang nak mangan ya takon. Tong mangan. Sebenarnya enggak mirip napa? Jadi dulu kiai-kiai yang beda bahasa Kiai Fakih itu udah sering gejol-gejolkan. Ya cuma ana sing kebablasan. Sing bahasa masyhur Badil Mbah Damanduri Sampang. Dia terkenal wali tapi ngawur cara syariat. Itu dia pakai kancing emas masyhur. Lama saya sarang kan syariat kan enggak seneng. Mbah jenengan wong lanang ngangge masak dosa. Dosa iku nek aku sing seneng Mas. Iki masih sing seneng melok aku. Kena kiai syariat non syariat terus kacau. Jadi ya disini mulai disini kecil kan. Wah ya repot. Memang begitu kan. Nabi itu nggak boleh senang perempuan karena termasuk khasnya Nabi itu disenangi perempuan. Masyhur, sing edan Nabi Sayyidah Khadijah, edan kesemsem, kepengin dirabi Nabi Muhammad. Sofia itu anak rojo cantik. Dia ikut perang bapaknya itu saking terkenal. Ono wong ganteng jenenge Muhammad. Dia kepengin roh melok perang, kepengin roh bukan dekat. Terus bareng roh Nabi ganteng donga yo kalah.
Kau nak kalah ditawan jadi amat. Jadi nggak bisa kamu katakan Nabi itu terbebas dari dunia perempuan. Nak seneng ya, tapi nak disengi. Ya saya kira Nabi Yusuf be Sulaikha sing edan seneng Sulaikha dan Nabi Yusuf. Jadi kena warasatul anbiya dilarang sing seneng kok ya. Tapi disenengi loh ora seneng ya. Oh masyhur itu. Tiba-tiba dibilang itu istri yang kesekian itu ada yang minta dinikah. Kau kepengen dunyane manfaat. Nak kowe kan enggak, udah boleh rondo, ngerayu terakhir ngancam, dijak kiai ra gelem. Iku gak warasatul anbiya kok terakhir ngancam bareng. Gak gelem tak wayo urip pemrak barokah. Lho ora ngene iku dhisik Nabi ku wong wedoke sing edan sempurna. Masyhur kaya Sunan Bonang senengane tirakat. Itikaf ben putri cempoe wedan nunggoni sak metune. Sunan jajal guys, salat sikil sitok. Insyaallah orang minggu wong wedok teko ngenteni. Sikil sitok lho syaratnya. Sunan Bonang bekasi sikil sitok lho. Sitok kan. Gak tenan salat nganggo sikil. Ibu putri cempoe ngenteni, saking kepingine dirabi. Saiki ora iso. Wong wayah ku do golek-golek. Terakhir lewat ancaman mah. Lah kan ngono rayuan. Iku ora satu anbiya, tapi tetap halal ya. Nah, halal tetap halal, tapi aja mengklaim iku warasatul anbiya. Ngono to dadi sing nganti para anbiya iku do soweneng. Nabi ku nyen menarik. Nabi Musa itu datang ke Nabi Syuaib. Kamane teko, asline ra niat teko. Kemudian hasil membantu dua perempuan putri Nabi Syuaib. Bareng Nabi Musa ganteng langsung. Ya abadi istajir. Pak, cah enom niku sewa. Inna khairu man istajarta qawiyul. Tapi Nabi Syuaib langsung paham. Nah, putrine ku seneng Nabi Musa. Terus ini uridu an umpi haka ihdab natayya hata ini ala antajuroni thamaniya. Ora usah ora usah tak sewa tak rabeno kowe. Artinya Nabi Musa sing seneng ta putrine Nabi Syuaib seneng. Putrine Nabi Syuaib. Jadi di antara ciri khas Nabi ku wong wedok roh Nabi ku mesti Nabi ku nate beat wong kafir sing termasuk Hindun sing nate ngunyah-ngunyah jantunge Sayyid. Iku roh Nabi langsung iman gitu. Baru di beat Umar moh, alim moh. Kudu kowe dhewe mah. Jajangkan wong pernah bulik. Mulane Nabi gak pernah mewakilkan beat perempuan sama Sayyidina Ali sendiri. Kok ora gelem. Mulane ning fikih kita bil ikhtilaf lanang wedok kumpul piye. Akhirnya istisna illa di hajatin. Perkarane ku. Tapi hajat Nabi syariah gitu. Nah, hajatem kan sabaniyah gitu. Berarti Nabi ku menarik. Hindun kurang gendol. Hindun itu pas perang Uhud itu sing nyewa Wahsy supaya mateni Sayyid. Jadi Wahsy ketika Muslim cerita, aku Umar, kowe roh kowe liwat ngarep, tapi rata suduk lah untuk apa? Wong kontrake nek mergo Sayyid Hamzah itu diduga membunuh keluarganya Hindu, diduga tapi padahal yang bunuh itu hakikatnya ada Umar, ada macam-macam. Walhasil akhirnya siapa itu? Hindu itu fokus nyewa budak dilatih. Kowe nak manah kidang Melayu kena tau, kena. Tahu ra kena, ra tahu. Tapi wong Bedui, urip kowe kok baru kidang Melayu kena. Kok meneh medusa. Jarake piro sekian kaos, sekian wis wae walhasil disewa. Pas Sayyid Hamzah duel, ya sebenarnya bukan karena siapa Wahsy hebat, pokoknya pas Sayyid Hamzah duel dipanah gitu. Orang panah saking mangkeli Hindun masyhur dikunyah-kunyah. Nah Kila, Hindun itu menduga yang membunuh Handullah putranya itu siapa? Hamzah. Ketika Rasulullah itu Hindun melihat Nabi iman ketika Fatu Mekah di sofa itu di gunung sofa, Nabi ngendikan kan di atas sofa. Ini pentingnya tarikh. Itu roh wajah Nabi itu gak mungkin. Mana dorofi wajihi alima nahu laisa biwajin kadzab. Orang lihat Nabi itu pasti yakin kalau dia itu pasti Nabi, tidak orang biasa. Saking tadi auranya. Mukmin. Orang mukmin PDBA diwakil orang gelem kudu Nabi dhewe. Mulane Quran ya ayyuhan nabi idza ja'akal mu'minatu ya yubayyinaka Nabi sendiri yang apa? Allah yusyrikna billahi syai'a wa la yasrifna wa la yasnina wa la yaqtulna auladahunna. Ini mulai masalah. Ya nduk yo kowe tak biat ora oleh sirik, ora oleh maling, ora oleh nyolong, ora oleh mateni anakem. Ora oleh mateni
anak. Ketika mulai wala yaqtulna auladahunna, kalian perempuan enggak boleh membunuh anak kamu. Itu langsung usul. Ya Muhammad, itu tidak mungkin. Anak-anak kita mulai kecil kita rawat. Setelah besar kamu bunuh, iya. Kalau kita yang bunuh enggak. Robbena hum sigharan wa qataltumuhum kibaran. Nak cilik tak rumat iyo, gede mbok pateni. Orang ngarah kene sing dia berkode itu. Alhamdulillah itu anaknya dia pas umur ABG puber besar umur 12 tahun dikon melok perang Badar delalah terbunuh. Info yang beredar yang bunuh itu Hamzah. Wah, akhirnya mangkel dengan mana muni Robbena hum sigharan wa qataltuhum kibaran. Sekali Nabi mengsem. Kamane ya, sing pateni kuraku. Salah melok perang jaro, tapi Nabi kan gak tahu ngetikan sengak. Cara kowe sing dadi nabi yo. Salah melok perang sing ngongkon sapa. Tapi Nabi kan ora kowe. Mulane kira dadekno nabi rusak agama. Nabi ngoten mencem tok, mengsem ngono tok. Itu ada sahabat yang guyon-guyon di pinggir. Jadi semateni aku jadi. Ya udah guyon-guyon. Niru Hamzah jadi udah cocokan, tapi kan wis keliwat. Jadi Nabi main sempat buat dijawab. Tapi Hindun pun tidak mengurangkan imannya mergo delok wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak imannya Khalid bin Walid itu pertama iman itu gara-gara perang Uhud. Menang dia perang, tapi sempat rawajah Nabi. Sudah pikiranis. Muhammad pun Nabi tenan. Aku gak iso mungkiri, gak seneng dene ora iso. Nah, makanya terus disebut qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna fa innahum la yukadzibuna. Saya itu tahu mat wong kafir itu nyusahno kowe, tapi fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat orang kafir itu tidak pernah mendustakan. Karena kalau melihat wajah Nabi itu pasti mereka itu iman. Tapi manusia semua kan punya hitung-hitungan. Nah, aku iman dari Abu Lahab, biasa ketua aja anak. Wah, lagi perkara saya fungsi hasad itu wis hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Mereka iman, tapi setelah tabayyana lahumul hak sebenarnya yang benar mana itu mereka tahu. Tapi mereka punya perhitungan, kalau iman nggak jadi anak. Ya, itu yang mereka ada. Tapi kamu jangan ngira bahwa orang kafir itu pernah membayangkan Muhammad bohong, nggak pernah. Mereka tahu Muhammad itu nggak pernah. Makanya mereka bilang majarobna alika kadiban. Saya tidak pernah Muhammad melihat kamu bohong. Tentu mereka manggilnya jangkar Muhammad. Tapi di hati mereka itu iman. Itu masyhur. Sama nak ceritaan ini satu kejadian baru ya, dan tambah iman tentang Nabi Muhammad SAW. Nabi itu baca Quran begini, kalau masih ingat ayat. Nabi baca Hamim Tanzil minar rahmanir rahim. Kitabun fussilat ayatu Qur'anan Arabiyyah liqaumi ya'lamun basyira wa nadhira. Itu dibaca terus sama Nabi. Itu ada Umayyah bin Khalaf, ada Walid, ada pokoknya dedengkot kafir. Nabi masih periode Mekah, Nabi masih lemah. Ketika Nabi baca itu di depan Ka'bah, di depan mereka. Fa'in a'radu faqul anzartukum sa'iqatam mithla sa'iqati 'adu wasam. Jika kalian menolak iman kepada saya, maka kamu akan saya peringatkan azab yang menimpa kaum Ad dan kaum. Iku Nabi langsung mulutnya ditutup ke umatnya. Ansyuduka billah birroh. Muhammad, saya minta sekali atas nama Allah dan kita ini masuk keluarga kamu. Jangan teruskan keinginan kamu menyiksa kita kayak zaman kaum Ad dan. Ya Musa kok dipasutno wedi. Tidak bariku mulai. Lho kok bisa ngono piye? Muhammad itu nak maksudnya aku mandi. Tapi ya tetap kafir. Ini menunjukkan Nabi memang figur yang unik. Makanya orang kafir itu nggak bisa tenanan musuhin Nabi ku ra iso. Wong dene percaya nak iman. Cuma ini kan kepentingan politis tadi. Kalau saya iman jadi anak apa? Anak dua. Makanya Allah ngendikan saya tahu Muhammad orang kafir itu menyusahkan kamu. Innahu la yahzunukal ladzi yaqulun. Tapi fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat mereka tidak pernah mendustakan. Karena untuk orang dikatakan dusta itu kan nunggu reputasi masa lalu. Dan masa lalu Nabi Muhammad gak pernah dusta. Sehingga orang kafir pun ya mau tidak mau harus percaya. Contoh lagi Fir'aun. Fir'aun itu kalau ada masalah berat dia tidak bisa menyelesaikan. Ya datang ke Musa. Musa, kapasitas Tuhanku tidak cukup untuk menghilangkan semua musibah ini gak cukup. Lain kasyafta an-narisa lanu minan nalaka walanur silan nama akabani Israel. Sudah ngomong pangeran nama. Urusan ini gak cukup. Mesti kapasitasku gak cukup. Pangeran nama kon apa? Kon
Ngakoni dene ra pangeran sejati ngakoni. Nabi Ibrahim, para meneh Namrud. Namrud itu lungguh ning kursi singgasana ditonton wong akeh ngobong Ibrahim. Buar ngapis bulat-bulat didelok ben. Ngudekne kok dhuwur, wis wae gon strategis. Nabi Ibrahim itu tenang-tenang ning jero geni. Ijek mangan kurma terus mau kipasan perkara runtusan dikasih Jibril besok. Bareng bar diobong kabeh Nabi Ibrahim kan mlaku parani Namrud. Piye aku kok rapopo kok selamat ya. Jawab Namrud itu sekolah nu gadah tarae. Nikmar rabbuka. Pangeran tenan pangeran. Nah Namrud bae ini nikmar rabbuka. Pangeran asli. Maksudnya nikmar asli. Jos. Makanya saya mohon yang teman-teman saya di sini yang sedang jadi kiai, ora usah susah. Nak digedhengi wong fasik. Wong fasik gedeng kiai atine ora. Gak ono wong fasik sing dicecet-cecet. Misale maling gedeng kiai kan wong fasik gedeng kiai. Tetep ning atine. Jom, dadi wong kok Mustofa mesti ngono ning atine. Wes gak mungkin ora tak jamin. Muskulu mauludin yuladu alal fitrah. Manusia itu fitrahnya pasti benar. Ono gak maling dicita-cita anake dadi maling mesti anu diku lho Pak Yai iku sing biasane musala. Senajan to ning uripe gedenge pol kiai. Tapi nak cita-citane itu saya saiki maling kepen dimantu santri apa mantu maling? Jawab santri. Makanya kebenaran itu pasti ja'al haqqu wa zahaqal batil. Ketika barang hak muncul pasti yang batil itu hilang. Maling pun, gendo pun, lonte pun mesti ngakui fungsi orang soleh. Nah, saiki agama ulama sing detailnya ten iki jarang, sing purun nerangno detail. Mungkin ulama banyak sing kersa nerangno detail jarang. Kaya mau termasuk faktor ngaji ku undangan. Waktu nentek gue ngelom sing undang, jadi akhirnya gue ngaji tenanan bos. Nah, kalau kan apa ngelom sopo, undang negeri ora jelas. Sing tanggung jawab ora jelas. Justru gue ikhlas gue ngaji. Eleng-eleng ya ayat Allah apa nanti. Allah tahu bahwa kamu Muhammad susah boleh komentar mereka, tapi hakikatnya fa innahum la yukadzibuna. Makanya Fir'aun akhirnya ya aman tuh. Annahu la ilaha illalladzi amana bihi banu Israil. Saya itu iman enggak ada Tuhan kecuali Tuhannya Bani Israil. Jadi ngerti, jadi sampean ben ngerti. Makanya kenapa agama Islam itu ada di Eropa, di Amerika, di mana-mana. Karena percayalah, nurani mereka, akal mereka pasti lebih mudah menerima konsep Tuhan satu ketimbang Tuhan macam-macam. Mun aja nang. Nah, jadi kiai orang fase gedeng percayalah mereka didik anaknya pun enggak ingin fase kayak Cung dari Pak Yai, cung bapak wis ngene tok bapak wae. Liyane ojo. Sebetulnya kan kita diterima itu banyak sekali. Kiai ini segampang mutung. Kiai ini bukan gampang mutung. Jadi nak kan coba Indonesia ini. Gak ono nabi loh Indonesia. Wong Islam mulai minal masyriq ilal bapak ora iso maca Quranane melok Iqra, iso maca Quran melok qiraati iso maca Quran. Atas bapake poso. Lah kok poso, Pak? Biasane ora poso. Isin Gus, anak wis poso isih cilik. Anake melok TPG. Daerah kula teng mboten sing teng pas desa kula pancen pesantri. Daerah-daerah abangan gara TPG wis terus bapake do poso gendong anake. Ku anake poso, melok TPG bapake urung melok poso. Lah niat, yo ora niat Gus pokoke poso ngono. Oh iya. Aku takok iki sah Gus, sah. Ben apik yo ora sah. Soalnya serau sabuk ngono mbok fikih tapi itu niat ngene ya, sono tapi itu niat bar. Kok kanggo santri wah bangan nek gak mangan yo. Sah. Wah angel tem. Paham ya? Karena agama ini agama fitrah, pasti kecenderungan manusia bela yang benar. Fitrah tawahil lati fataron nasa napa alaiha la tabdila napa li khalqillah. Jadi sing beda-beda iku non muslim. Nah wong Islam masih sawangane beda ning usuluddin tetep sama. Ini ku pangerane Allah Subhanahu wa taala. Ikhtilafim ing dalam oleh bedane alladzina kafaru fi ma ilm perkara ya'buduna kang nyembah sapa alladzina kafaru ing. Wa kan lan ana sapa alladzina kafaru usia aniku pira-pira napa kelompok. Firaqon tegese pira-pira firqah fi dzalika ing dalem kono adi. Kulo hisbin saben-saben kelompok. Minhum sangking alladzina kafaru bima kelan pendapat atau bima kelan pegangan latih kang ana ing sandinge ladina kafaru indahu menurut ladina kafaru iku farihina iku seneng kabeh. Semua kelompok merasa benar sendiri. Mereka bangga dengan pilihannya sendiri. Masruruna tegese seneng kabeh.
Wa fi qira'atin yang siji qira'ah te dawuh faraku. Dari ora minal ladzina farraqu tapi apa? Minal ladzina faraku dinahum wa kanu syi'a. Manane faraku taraku tegese ninggal sapa wong-wong adinahum ing agamane wong akeh alladzikang umiru kang den perintah sapa ngakeh iki.